Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Быйыл Къарачай джуртуна къайтханлы 65 джыл. Джылны ичинде аны юсюнден айтханлай турлукъбуз. Бюгюн 25 джылны мындан алгъа Къарачай шахарда миллетибизни джуртуна къайтханына аталыб бардырылгъан биринчи уллу джыйылыудан, митингден репортажны экинчи кесегин беребиз. Микрофонну аллында Болурланы Люба. Халкъланы араларында къарнаш шохлукъ бегирча, таза иннет бла джуртубузну экономикасын кючлю этерге тырмашыу болурча ишлерге, кюреширге амалсыз керекди. Хар адам ол джолну сайлаб, ол иннет бла ишлерге дурусду. Валентин Егоровични сёзюне джыйылгъанла уллу эс бёлюб тынгылалла. Андан сора да кёбле сёлешдиле. Къабарты-Малкъардан келген делегацияны башчысы, джазыучу Мокаланы Магометни айтханын плёнкагъа джазгъанбыз. Багъалы джамагъат, хурметли къарындашларым, эгечлерим, биз Малкъар джанындан келгенбиз бюгюннгю бу сизни джыйылыугъузгъа. Малкъарлы джашла, къызла, анда Малкъарны джамагъат башчылары тёреде ишлегенле келгенбиз. Бизни бла бирге бюгюн сизни аллыгъызгъа СССР-ни Баш Советини депутаты, малкъарлы къыз Холамханова Назифа да келгенди. Бизни таматаларыбызгъа, сабийлерибизге да китабла чыгъарыб тургъан джазыучу къызыбыз Моттайланы Сафият да келгенди. Биз хар заманда да, тюшюбюзде, тюнюбюзде да, мен билеме, малкъарлыла, бу дунияда киминг барды десе, кече джукълаб тургъанлай уятыб да, къарачайлыла дейбиз. Андан сора кимибиз барды? Биз бир ачыуну сынагъан халкълабыз. Биз бир къууанчха къууаннган халкълабыз. Мындан арысында да, мен былайда кёрюб турама, биз асыры бек къууанч джыйылыу этмейбиз бюгюн, джыйылыуубузну дууадан башладыкъ эсек. Болса да, бизни къууанчыбыз, сабийле аллыбызда ойнай туралла. Бу бизни халкъларыбызны, Къарачайны бла Малкъарны гунч этиб, джокъ этиб къояргъа кюрешгенлени кёрлеринде сюеклери да къалгъан болмаз. Аллахха шукур, бизни сабийле уа ёселле. Средняя, Орта Азияда бла Къазахстанда ёлгенлерибиз аджымлы ёлгендиле. Аланы джатхан джерлери кенг болсун, джумушакъ болсун. Мени джарлы анам да анда джатады. Болса да, аланы орунларына энди сиз, сизден туугъанла джашасынла. Мен бери келгенде биринчи сёзню тамата орусланы кишилери, депутат, къралыбызны Баш Советини депутаты кесини сёзюнде беш-алты кере айтыб баргъанды: беш къарындаш, беш джаш, бир юйюрден былла беш, беш, беш деб санаб джетишдираллыкъ да болмаз эди, баям. Аны себебли мен Къарачайны юсюнден 25 назму, бир поэма да джазгъанма да, ол назмуланы бир къысха назмусун айтайым. Анда да беш къарындашны юсюнден айтылады сёз. Кюн сайын эл башындан къарай тюзге, Аймесей джашай эди ысхауатда, ол къаст этген эди ёлюб кетмезге. Беш джашы да къайтхынчы къазауатдан, бир кюз тангы аз белги берген сагъатда, бирле элни кёчюрюрге келдиле. Сейме-сей атланды, джиляй, тёгюле. Чепкенлиги джарты къалып тауатда. Киши джеринде да келмей джашлары. Кече-кюн да ачы кёрюнюп анга, Алатаудан да ауур сагъышлары шашхын этип мурулдай эди амма. Джаным эрий, кёлюм бола кюл-кёмюр, не узунду, субханаллах, бу ёмюр. Алайды да, ёмюрюгюз узакъ болсун. Ол джарлы къарачайлы къатын, не 1000 джыл джашасам да, джашларым къайтхынчы мен кёрге кирмем деп тургъан, артда ол ачыуланы барын да унутдургъан, халкъы къара кюн кёргенин кёрген къарачайлы ана, не узунду, субханаллах, бу ёмюр деп, алай тарыкъгъанын айтхандыла да, аны джазгъанма. Мындан арысында кюнден кюнюгюз джарыкъдан джарыкъ, игиден иги болсун. Биз, малкъарлыла, ийнаныгъыз, сизге кърал эркинлик берилсе, ол кесибизге берилгенча алай кёрлюкбюз. Ол тюзю да алайды. Аллах разы болсун. Сёлеше элле адамла, айта элле саулай халкъгъа джетген учсуз-къыйырсыз ачыуну, терен ачыуну. Онла бла джылла озсала да, бир эскиге айланмагъан джараны. Митинг баргъан заманда да, андан сора да адамла дженгил-дженгил кёзлерине узала элле. Биз алайдан талай бла ушакъ этдик. Бир къауумланы айтханларын плёнкагъа джаздыкъ. Биз мында митинг бола тургъан джерде олтуруп тынгылай тургъан къартланы къатына барып, ала бла танышабыз. Атыгъызны, тукъумугъузну бир айтсагъыз. Ёзденлени Аскер, Аламатны джашы. Сизни уа? Барлакъланы Юнюс, Къазини джашы. Аскер, сиз анда, Орта Азияда, кёп адамла къыйынлыкъ кёрген джерледе болгъан болурсуз. Болгъанбыз, болгъанбыз. Пахтаралда болгъанбыз. Мындан кёчюп баргъандан сора Пахтаралгъа тюшюп, алайда арбала бла джер-джерге ташып, ташымагъанда эшекле бла ташып адамланы, бирер джерге, юйле табылмагъанда степде тургъанбыз. Степде тургъандан сора кюн этип, чынг алгъа къартларыбызгъа, сабийлерибизге кюн джетип, 10 кюнден сора къырылып башлагъанды аллары. Аны бла джылны келир заманына дери басдырып, къолубуздан келмейин, басдырылмай кёп адам да къалгъанды. Сиз анда ары баргъан сагъатда сизге ненча джыл болгъан болур эди? Мен армиядан, къазауатдан келип, отпускагъа Алтайгъа келип тургъанымдан биргелерине баргъанма, отпускам да таусулгъунча ары. Къазауатдан келгенден сора. Меннге ол сагъатда как раз 21 джыл болгъан. Аллай джаш болгъанма мен ол сагъатда. И притом аланы барын да кёрген да этгенме, асырагъан да этгенме. Даже мени биргеме къабыр къазып асырап тургъан, ма бюгюн Чагъарланы Тохтар деп нёгерим да бар. Даже къабыр къазгъандан сора ишибиз болмай, эшикге баралмай, ма аллай миллет къарыусуздан эшикге чыгъалмайын, ашарыкъ тапмайын. Миллетни алайда суудан къырылып, ашдан къырылып, суудан къырылып къалгъан миллет кюнден. Аллай къыйынлыкъ джетгенди, къартла бла сабийлеге особенно. Аланы барын да эсиме тюшюрюп, къайдан айтырыкъма мен, сёз ючюн. Экисин айтханда, сёз ючюн, алайда бизни алайда къатыбызда тургъан Марадан келген эди. Къапаланы, аланы бир семьялары бла джангыз, ма бизде бусагъатда управляющий болуп туралла, не? Сегиз башлы юйдеги элле ала. Джангыз эки къызлары болмаса, аталары да, аналары да, алты сабийлери да ёлюп къалгъанды алайда. Аны ма алайда мени къайын анам бла къайын атам башха бир къартха берип, ма анда бусагъатда аны джашы управляющий болуп турады бизде, джангыз ол къызны. Андан къалгъанлары, сегизиси ёлюп, экиси къалгъан ма аланы. Бизни къатыбызда тургъан хоншу болуп алайда. Мен кёрген. Андан сора да, сёз ючюн, алайда бизни кесибизден болмагъан кёп башха элчиле бла тюшгенем да мен. Аланы, сёз ючюн, къыйынлыкъда болду деп таныялмайбыз. Аны санда основной къырылгъан, алайда кёп адам къырылгъан Марадан. Андан сора Ташкёпюрден да къырылгъан, только бу адам, ол адам деп, сёз ючюн, сабийлени къыйынлыкъда энди бу, бу деп джокълаялмайбыз. Ансы Шамашыуну, Ёзденлени Шамашыуну, алайда бес кеси, сабийлери, Джети адам, ангыладынг, джангы бир Хусей деб бир джашында къалгъан, битеу бары ёлюб къалгъан. Ачлыкъ, джаланнгачлыкъ, ашарыкъ табылмай. Мындан элден ашарыкъ алдырмайын, шкокла бла сюрюб чыкъгъан элле, хапчюклерин алдырмай, ашарыкъларын алдырмайын. Сора ёлмей не этерикди? Андан къырылгъандан сора башха ашарыкъ болса, аллай къыйынлыкъ джетерик тюйюл эди да. Ол къыйынлыкъла джетгенле, къарнашчыгъым, ансы ашарыкъ да болса, сууну да кётюрлюк, кюнню да кётюрлюк, бары да къырылгъан ачдан. Комендантлагъа тюшюб, продукт да бермейин, ёлгенлери андан эди основной, берген кесеклерин да, ол 400 граммны да табдырмайын. Аны бла кёб адам болгъан, мадар этиб, мадар этген эте эди, эталмагъан да, ма алай кёб-кёб ёлюб бара эди. Ма аланы асырагъандан бошамайын, даже ким ёлгенин да билмей къалайын, ким болгъанын да соралмай, ма аллай кюнлерибизге тюбегенди бизни даже. Сизни анда тургъан джеригизден сиз да бир кесек хапар айтсагъыз. Мен Чалдаварда, Панфиловский районда тургъаным. Сиз да андамы тургъансыз? Мен да анда тургъанма да, бирге тургъанбыз Чалдаварда. Мен мындан кетген джылымда меннге 15 джыл толуб, 16 джылыма кирген эдим. Кетген периодда къошда строитель эдим. Бир кюн ингирде отряд чыгъады, аскер. Биз джашла кёб эдик, талай джаш бар эдик. Тёгерегибизни алыб, кече тангнга дери бизни охранять этиб чыгъалла, эртден бла сюрюб келиб, элге, элиме келгенимде, элимде не эгеч джокъ, не ата джокъ, не къарнаш джокъ, бары да кетиб. Келебиз да, юйлерибизге да иймегенлей, бизни ол талай строительде болгъан джашланы къолларыбызны да артына байлаб, студебеккерлеге миндириб, элтиб, Джёгетей аягъында къуялла. Кече элтиб бир вагоннга уралла да, тангнга дери алайда къайсы вагонда болгъаныбызны тыкъ-тыкълама болуб, алай чыгъабыз тангнга. Эртден бла 3 кюннге дери турабыз, киши да табылмайын, ол вагондан чыгъалмайын. Андан табылады, родительлерибиз табылады, элтиб, андан Средняя Азиягъа, Чалдаваргъа къуялла, элтелле да. Ну, Чалдаварда андан арысы белгилид барына да. Кимге да белгилид не затха баргъаныбыз, къалай баргъаныбыз, кимни юсюне баргъаныбыз, къалай къарагъанлары. Баргъаныкъда, сау болсунла, дикарьлагъа къарагъанча къаралла, экинчи, джагъыкъсыныб, бек уллу да болушлукъ да бердиле анда джашагъан орусла, къыргъызла. Ол нацияла джагъыкъсынмакълыкъ этиб, отунубузну, къайдам, тюшген юйчюгюбюзню джылытыргъа, ашыбызгъа, суубузгъа деб, ол затлагъа внимание берирге, ол адамлыкъланы алай этген элле. А къалгъан къарыусузлукъ. Энди анда азыгъыбыз болмайын, кийимибиз болмайын, джугъубуз болмайын, ол затла бла кёб джунчуулу, кёб къыйынлыкъ кёрген эди ол сагъатда. Мен джашчыкъ болуб, ала бары да, мен джаш десем да, 16 джыл болгъан меннге да, ол затла болгъан эди. Ишлеб тургъаным, кюндюз сабан сюрюб, кече да молотилкада будай молотить этиб, къралгъа болушлукъ бериб, ма ол затла бла. Сагъат-сан джокъ эди, зат джокъ эди, бир аякъ билямукъгъа. Ол да къаллай билямукъ десенг, не овёсдан, не арпадан билямукъгъа, ма алай бла 5-6 джылны ол къыйынлыкъланы кёрюб. А ёлгенни, кетгенни сагъынсанг, ачдан ёлген, кетген. Учу да, къыйыры да бу къалай болады. Бир-бирини къарыуу джетмей бастырыргъа. Ма алай къыйынлыкъла кёб джюрюгенле ол заманда, ол периодда. Сизни кесигизден урушда болуб, къайдам, ауушхан адам зат болгъанмы? Мени атам 45-чи джыл 5-чи майда ауушду, тифден ауруб. Бютеу семьябыз да ауругъан эди тифден. Атамдан къалгъанла бары сау къалдыла, атам ол джыл ауушхан эди. Сизни атыгъыз къалайды? Ахмат Чомаев. Мен экинчиге бара тургъанлай кетгенме Азиягъа. Биз бешеулен семьяда, бешеулен болуб, анабыз да ёлюб, бешеулен тургъанбыз. Атабыз аскерге кетиб. Сора бизни атабызны тыя-тыя туруб, артда аскерге алыб кетдиле. Андан эртден бла келелле, кёчюрюрге керек дейле да. Тууарны, къоюну да ишлери ашабыз да, бочагъа иебиз. По 50 килограмм, по 100 килограмм хар семья дейле да, тапханчыгъыбызны къолубуз бла кёлтюралгъанча бирин алабыз да, башдагъыла бла бирге джёгетей алай кетебиз, алабыз. Элтелле. Элтгенден сора алайдан шаулулагъа миндирелле Азиягъа. Къайры баргъанын да билмейбиз, алып баралла да, биз билмейбиз. Элтип тюшюрелле. Ненча кюн баргъан эсек да унутханма мен. Я, бир 7-8 джыл болгъанды да меннге ол сагъатда. Азиягъа элтелле да, бир джерге тыгъалла, по возможности, былай. Отун джокъ, суу джокъ. А миллетлени, анда джашагъан миллетлеге къошалла, ала да бизни адамгъа санамайла. Аны бла биз бешеулен болуп, бир уголчукда, бир юйчюк табалла да, анда джашаргъа кюрешебиз. Сразу ишге кирирге кюрешелле эгечлерим, менден гитчелери джокъ эди. Фабрика бар эди анда. Ала фабрикагъа кирип, эки эгечим. Къарнашым да гитче эди, менден 1 джыл бла джарым уллу эди. Сора биз кучка болуп, алайда, значит, джан къалдыргъан эдик, айтыргъа. Не зат тапсакъ да, ашаргъа запас джокъ. Бачха сюрюлсе, сюрюлген чюгюндюрледен затдан, чюгюндюр бачха сюрюлсе, масакъ джыйып, зат этип, алай бла джан къалдырып, андан сора постепенно, постепенно. Сабий кёргенме дегенлей, ол аякълары кёрюп, неме кёрюп, ачдан ёлгенлей. Мен кесим кёргенме, ким болгъанын, барысын да айтыргъа, вот, акъылым джеталмайды да, ол сагъатда. Сизнича ёксюзле кёпмю эдиле? Да, кёп болмай. Энди аталары, аналары ёлсе, аталары да аскерге кетсе, всё равно ёксюз болмай не зат боллукъсуз. Аны бла ишледи, эгечлерим ишлеп, мен да сабийле бла чюгюндюр бачхалада масакъ джаза эте, джан къалдыра эте, бере эте эди да. Сёз ючюн, ма бу дууа этген чотну, сёз ючюн, ма бу джалгъа дери 72 джылны къол джаяргъа мадар тапмайын тургъандыкъ миллет, бусурман миллет, основной къарачайлыла. Аллай къыйынлыкъда тургъанла. Энди ма бу джолла, ма бу Горбачёв киргенли, энди эркинлик да болуп, межгитле да къуратып, джер-джерде дууа да этдирип, хар ким правасын да кесине берип, эркинлик барады, узакъ барлыгъын биз да къууанып, кече да, кюн да къууанып, дууабызны да этип, ёлгенибизни да басдырып, бурун адетлеге да кёчюп барабыз. Мындан иги джашауун, ма бу джашауун тапмай, бизни аталарыбыз, аналарыбыз ёлюп кетгенле, къараш. Бу джашауну ма былай кёрселе ала, дунияны башында ийнаннган да этмез элле бу джашаугъа чыкъсала, бу джашаугъа термилип кетгенди бизни миллетибиз, мында ёлгенибиз да, анда ёлгенибиз да. Бизни миллетден кёп къыйынлыкъ кёрген ма бу къралны ичинде бир миллет джокъду. Ма бюгюннге дери бизни кёзюбюз ачылмагъан дуниягъа. Ма муну бизни кёзюбюзню ма бунга ачханлагъа Аллах мингле бла джылланы саулукъ берсин бизни ол тамадалагъа. Аллай бир эркинликге чыкъгъанбыз, аллай бир джашаугъа да чыкъгъанбыз. Бу джашаудан айырылмай барырча бизни молодёжубузну Аллаху Тагъала этсин, къарнашчыкъ. Аллай джашау чыкъгъан. А бизге ол эркинлик берген аллыбызда тамадаларыбызгъа да кеслери сюйгенча джашауларын тюзюп, мындан да иги джашаугъа джетдирирча къралны Аллаху Тагъала къудретин Аллах берсин. Мен аны тилейме къралдан да. Сёзсюз да, къралыбызда башланнган тюрлениуле бизни иги джашаугъа чыгъарлыгъына ышаннганлай, мурат этгенлей турабыз. Тохтаусузду заман, барадыла кюнле, айла, джылланы ауушдура. Къазауат салгъан къыйынлыкъ джылла джюрекден кетерге уа унамайла. Халкъ кёчюрюлген заманда джаш къызчыкъла, джаш анала энди къартлыкъ джетип аммала богъандыла. Ёсюп келген туугъан туудукъларына къууаналла. Аланы ариу сыфатчыкъларына къарап, къоюнларына къысып, кёз джыламукъларын сюрте, эрттеги джылла эслерине тюше, сиз ырахатлы кюнню тюбюнде саулукълу, джукъгъа да инджилмей джашагъыз, дейле. Ма былайгъа бюгюннгю митингге келип, саулугъу къарыусуз болса да, тынгылайды Сары-Тюз элден Текеланы Асият амма да. Аны къазауатны ачы джыллары эсине тюшюп, джыламукъларын тыялмай, къол джаулугъу бла къысха-къысха узалады кёзлерине. Кёчгюнчюлюкде юч сабийчик бар эди къолумда, деп хапар айтады Асият. Юйюбюзден юч къарнаш кетген элле къазауатха. 1 джыл, 2 джыл да озгъунчу, ючюсюне да къара къагъытла келип къалдыла. балала да ёксюз болдула. Къайын анам ачы хапарланы кёлтюралмады, ауушду. Ючюсюн да къойнума къысып, вагонда аланы ачдан джылагъанларына кесим да къошулуп джылай эм. Джууукъларым къатымда джокъ, болушлукъ этер адам джокъ, алай бла бир учу-къыйыры да кёрюнмеген степге атылып къалдым. Сора излеп тебиредим, дейди Асият. Андан ары айтхан хапарын плёнкагъа джазгъанбыз. Олтуруп, бир оюлгъан юйге кирип, джаздым хар тапхан адресиме. Эки-юч сёз джазама. Мен ма былайда турама. Мен болгъан джерде ма бу, ма бу, ма бу, ма бу къарачайлыла бардыла, деп, Элтаркъашдан, затдан да кёп элле адамла. Аджашып, ала да алай тюшгенле болуп, юйдегилерин тапмай тургъанла бар элле. Аланы да джазайым. Кесими джазып къоймайым, аланы да джазайым. Сора алай этип, былай озуп баргъаннга береме да. Муну бир ал, бир адамгъа тюбесенг берирсе, бир адамгъа тюберсенг берирсе деп барама. Кёп адресни сельсоветлерине джазып да барама, сени къолунгда былай адам бар эсе деп джазама. Мен былайда турама, ма бу адамла бардыла деп, кесими адамларымы да соруп, алай джазып барама да. Джазаргъа уа къагъытны табаса. Ол эки сёзчюкню тышына адресин салып, ичине да ону дыгалас этип. Сора алай эте, алай эте, алай эте барып, мени письмом мени атама барып къалады. Мени бир письмом дагъыда анам бла эгеч къарнашдан туугъаннга барып къалады. Къобанланы Шамшудиннге барады. Иги, грамотный адамгъа барады. Алай этип, Ючаралгъа барады мени письмом, хапарым. Алай былай Элтаркъашха ишледи, адамларын табып, манга да дунияны алгъышын этип кетди. Мен да билдим уже сора. Мен уже письмо алдым. Къыргъыздан письмо алдым. Джангы-Джерский райондан. Алсам, эгечим джазады. Анам ёлгенде джашырды, къарнашым ёлгенде джашырып, письмонгу алдыкъ деп, манга письмо джазады. Эгечим барады, мени излеп барды, Байыркъумгъа салып барды. Кеси джаппа-джангыз. Атладан кетер амалынг бар. Джашыртын къачып, аладан джукъ билмей, алайдан чыгъар ючюннге уа бир доллу къыйналдыкъ, бек инджилдик, Сырдарьядан ётдюк. Юч сабийни алып, Сырдарьяда къайыкъгъа минип, къачдыкъ, къачып кетдик. Комендант ёлюп туруп да, эрик тюйюлдю. Барайым, комендант бла кёп кюрешейим, мени адамларым десем, ты сама мама, ещё тебе мама нужна деп къойгъан болмаса, къулагъына да алмай эди. Алай этип, сора эгечим келип, мени къалмадым, сора эгечимден къалыргъа унамадым. Ма алай этип джыйылабыз. Сора алай барсам, къарнашчыгъым тууар кютюлген джерде отунчукъла джыя айланады. Былай, отха салыргъа чукъчукъла джыя айланады. Юсюне барып къалдыкъ. Сора джюрегим а уже неме этип турады. Сора алай ийнаналмай турдум. Сора боюндан къысама да айтама: «Хыйса, джаным, кёзюм, бизни кимибиз ёлген?» — деп алай айтсам, сора айтады, анама Баппа деучен эди. Баппа да Хасан да ёлгендиле, дейди да. Сора ол кечеси безгегим так, эртденблагъа уже мени кёзлерим джукъ кёрмей къалалла. И война бошалады. Война бошалды, дейди. Алайда 3 айны джатдым, эки кёзюм джукъ кёрмей. Сора бир кёзюм кёрдю уже, онг кёзюм кёрдю, сол кёзюм кёрмегенли бюгюнде да турады. Асият андан ары хапарын айталмады, кёзлерине, джюрек ауузуна джыламукълары тыгъылып. Не ючюн десенг, хапарны ачысы андан арыды. Ол джыллада юйдегиден бир-бири ызларындан бек сюйген къартлары дуниядан кетип башлалла. Къарт атасы Балта, аммасы Хауа, эгечи Абидат, анасы Джандет, ананасы Къанитат, къарнашчыгъы Хасан, бир юйдегиден алты адамны джер джутады. Ким унуталыр быллай къыйынлыкъны, ким сау эталлыкъды быллай ауур джараны? Бир юйдегиден юч ёксюз сабий бла кеси къалып кетгенди. Къалайда сау къалгъанды ана джюрек, аллай къыйынлыкъны кёрюп? Бир ишексиз, сууукъ орундукъдан джашаугъа термилиб, къолчукъларын узатыб джылагъан сабийчиклени тауушлары «Анам, Аня!» деб чакъыргъанлары болушханды. Джерни тырнакълаб, баш кёлтюрмегенлей кюндюз эртденбладан ингирге дери бачхаладан чыкъмай ишлегени. Сабийчиклени къояр адам болмай, биргесине бачхагъа алыб барыб, мен сабанны бир къыйырына чыгъыб келгинчи, ары-бери сюркелиб кетмесинле деб, бачха къыйырында чунгурчукъла къазыб, ары сабийлени салыб, кеси ишлерге кетиб тургъанды. Алай анда кёб къарачай юйдегиле этгендиле. Асиятны уллу джашы бусагъатда лётчикди. Къралыбызны эм сууукъ джери, эм узакъ джери Камчаткада учады Хусейин. Экинчи джашы Карачаевскийде сыра заводда ишлейди. Къызы Хаджар беш башлы юйдегиси бла насыблы джашайды. Кёрген къыйынлыкъларын кёлтюралмай, хар бир юйдегиде джарсыуларын айта кюйле этилгенди. Аланы бири болгъанды Чотчаланы Разият да. Аны ариу ауазы кёблеге белгилиди, Орта Азиядан бери да. Анда этген кюйлерин мында кеси пенсиягъа чыкъгъанлыкъгъа къарыууна кёре джырлаучанды джыйылгъан джерледе. Энди микрофонну биз Разиятха берейик. Уллу да Кавказда сиз да барасыз, сиз къууанч бла къайтыгъыз. Мен бу кюйлерими сизге айтырыкъма, а сиз джыламазгъа айтыгъыз. 1943-чю джылда, ноябрь айны 1-инде, джылтыраб, джашнаб аскер машинала Къарачай эллеге кирдиле. Тёбентен келген аскер машинала алларын Къарачайгъа бурдула. Джангыз 3 минутха чыкъ деб Къарачайгъа аскер часовойла турдула. Машинагъа джюклеб джарлы Къарачайны, къара джабыуланы тартдыла. Ой, биз джарлыланы узакъгъа барыб, Средний Азиягъа атдыла. Келтириб къуйдула ойра къум тюзлеге, чыгъан адам болду ачлары. Джазына чыкъгъанлай къырылыб къалдыла къартлары бла джашлары. Волга сууна джетгенлей бизге къара джабыуланы ачдыла. Ананы, баланы Узакъ Азияда ойра къуш тюгюллей чачдыла. Волга сууна джетгенлей бизге къартларыбыз тилек тилейле. Малланы джыйгъанча мал вагонлагъа къайры баргъанларын билмейле. Къазауатха кетген джигит джашларыбыз, кёб болсун сизни кючюгюз. Кавказгъа барсагъыз, ёлген джарлыла ючюн къара сууларындан ичигиз. Багъалы джолдашла, бюгюн областыбызны эллеринде, шахарларында, хар къарачай юйдегиде ачы джылланы къыйынлыкъларын эсге тюшюре бек кёб зат айтылгъаны хакъды. Алай а артыкълыкъны китабыны бетлери кёбдюле. Ол хапар бошаллыкъ тюлдю. Былайда бериуюбюзню бошай бир айтырыбыз. Къарачай халкъ ёмюрю да басымлы, огъурлу, намыслы, ёткюр, джумушакъ халкъды деб айтылгъанлай келгенди. Ма ол шартланы не заманда да сакъларгъа борчлубуз. Аман ишден кенг болур ючюн бизни ёсюб келген джаш тёлюбюз озгъан джыллада халкъны кёрген къыйынлыгъын айта, намысыгъызны тас этмегиз, аталаны сыйларына тыйыншлы болугъуз дегенлей джашаргъа борчлубуз. Ол тамада тёлюню сыйлы борчуду. Ётген джылланы къыйынлыгъын унутур ачыу келмесин энди Къарачайгъа да, бир миллетге да. Хар джанны джашар кюню кёб болсун, насыбдан, берекетден толсун юйю. Сиз «Джюрекден кетмеген ёмюрлюк джара» деген хапаргъа тынгыладыгъыз. Аны хазырлагъан журналистле Шаманланы Медиха бла Чотчаланы Ахмат, звукооператору Гиль Галина, окъуду Болурланы Люба. Къарачай шахарда 25 джылны мындан алгъа бардырылгъан джыйылыудан репортажгъа тынгыладыгъыз. Муну бла бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.